Tukiambiriria, Seneta wa Nandi Samson Cherargei nethirite akiuga nende Kawira aumarukire ngavana wa Meru ntuku iria ingatirwe ni mbunge ya Senate. Akiaria na njira ya mwanya na Weru TV, Cherargei augite ngugi ya koti ni kwoleria ethira mitaratara ya kisheria ni ethiatirwe kaita ka ngwingata Kawira itine, na nontu Kawira narere wikinyia kiri mbunge ya Meru kwithetera, koti ni ibati gwitikiria Mutuma akanyue thumu umwe na utuika ngavana wa bana wa Meru. Augite aminista ba Kawira baria bari obisine kaitene ka ni kuta tina watho nontu baumire ntuku iria Kawira aingatirwe ni mbunge ya Senate. Anthony Kathenya aina riboti ii. Itagaria ria koti nene kurungika kwibwa kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kuma obisini tariki 21 mweri muthiru, riu ni rireganitwe nario ni nyombene ya Senate. Ma senators riu bakiendaga koti order ino gutejanirwa. Kuringana na Senate, watho bubu bwa koti bwi kinyume na uruti ngugi bwa koti kiri igamba riri. Ma senators bakiuga Kawira Mwangaza kiri igamba riria athitangire speaker wa nyombene ya Senate Amason Jeffa Kingi na gutiga maseneta baria nibo baebirie Mwangaza obisini. Akiaria umuthi, seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ariuga mpaka umuthi kaunti ya Meru itina gavana, nabo ta maseneta bakathi na mbere kurungama na itagaria ria kwebia Mwangaza obisini. Seneta uju wa kaunti ya Nandi akiuga baririgira koti gwitikaniria na itagaria riria ria kwebwa kwa gavana Mwangaza obisini, uruti ngugi bwa koti kiri igamba riri iri gucunkuna kethirwa mitaratara ya kiwatho ni yathingatirwe kiri kwebwa kwa gavana Mwangaza obisini. Na ikiririkanagwa ati gavana Mwangaza atakinya kiri bunge ya assembly ya kaunti ya Meru kagita ga kwebwa kwae obisini, koti ibatire gwitikaniria ati munini wa gavana Mutuma M'Ethingia abatire kwithirwa anyuite muuma wa kwambiria wira ta gavana wa kaunti ya Meru. No, ni kitu ambaye nataka niseme ni kuwa ile uamuzi wa Senate bado tunasimama nao ya kumbandua gavana wa Meru mamlakani. Tunapoongea hakuna gavana wa Meru kisheria, kwa sababu bunge la Senate tuliamua, na hiyo ndio itakuwa msimamo wetu katika mahakama, kwa sababu tulifanya uamuzi katika mashtaka yote matatu na tukapata yeye hako na makosa katika zote tatu, na huo uamuzi haitabadilika. Nafikiri mahakama inaangalia tu process, lakini gavana mwenyewe hakuweza kuappear katika county assembly, alikataa. So tunatarajia mahakama ikubaliana na bunge la seneti kuwa tunapoongea hakuna gavana wa Meru. Tunapoongea kwa sasa, gavana ambaye anatakana kuapishwa ni naibu wa gavana ndio aendelee na watu ya Meru. Cherargei akiongagera kuuga mawaziri bonthe ba kaunti ya Meru babatire kwithirwa baebirwe obisini, nontu onabo ni bamwe ba thirikari ya gavana Mwangaza. Wale ma CCM ambao wako katika ofisi, time yao imeisha, wako in office illegally. Kama hata wangejua, hao mawaziri wangekuwa wameresign, kwa sababu kisheria tulipobandua governor, serikali yote iliweza kubanduliwa kwenda nyumbani. Amwe nogu Cherargei ni auritie akari ba kaunti ya Meru gukiriria na gwetera mutaratara wa watho kuthingatirwa. Cherargei akinyagiria ati gavana Mwangaza ni aebirwe obisini. Waweze watulie, wangojee sheria. Hakuna gavana Meru sasa. Tulimbandua. Yeah. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.